Okay, alamé, mingla PS Reaction channel gani pia nai chuzulai par. Chuno nami aro. ကျွန်တော်ဒီနေ့ပါဘောเนาะကျွန်တော်ရဲ့အုံနောက်ဆွမ်းဆောင်ရည်နေမြန်မာဈေးကိုအတွက်ဖေးရီညံစံလေးတွေအပိုင်း73ကိုဆက်လက်ပြီးတော့မှတင်ဆက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ညံစံလေးတွေကို ဆုံးတော့โอเคအဲ့တော့ဆုံးနောက်ကစီစီတီဗီကိုကြည့်ပြီးချက်ချင်းပဲတစ်ခုရှာတွေ့သွားရတယ်โอเคချစ်စတေကိုခိုးတာဘယ်သူလဲโอเคဒီတော့ဒီတပောက်နှစ်ပုံထဲမှာချစ်စတေကိုခိုးတာဘယ်သူလဲဆိုတော့စဉ်းစားဖို့အချိန်10စက္ကန့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စလိုက်အောင် โอเคအချိန်ပြေးသွားပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်ကတော့တွေ့ပြီအာချစ်ခိုးရဲလို့ပေါ့နော်โอเคပရိသတ်တို့လည်းဒီချစ်ခိုးရဲသူကဘယ်သူလဲဆိုတော့ แท้เสียชะลุยินบัดแท้มามาแท้ไอ้หลูอမျိုးသမီးတွေကျွန်တော်တွေ့ဘူးတယ်ဗောနော်ဘာဖြစ်ဖြစ်သူတို့ကဥသာယင်ဘတ်แท้มาလीဖိုကီမွန်လို့အိတ်ကပ်ပါတယ်ဘယ်အရာဖြစ်ဖြစ်ယင်ဘတ်แท้တက်တဲ့အမျိုးသမီးတွေရှိရယ်ဗောနော်ကျွန်တော်တို့အခုမိန်ကလေးတွေတော့မဟုတ်ပါအမျိုးသမီးအသက်ကြီးတဲ့လေဒီဗောနော်ယင်ဘတ်แท้တဲ့အမျိုးသမီးတွေရှိရယ်အဲ့လိုမျိုးအကျဉ်းရှိလာဗောနော်ရှိခဲ့တယ်ဆိုရင်
လည်းလုပ်တဲ့ဆိုင်မှာပဲအသက်ခံခဲ့ရတယ်။အိုးတရားကြီးပဲ။ Okay ရဲရတဲ့သူမကိုတွေ့ရတဲ့အချိန်မှာတော့သူမဟာတဲ့ကောင်းအင်းတစ်ထည်ကိုစုပ်ကန်ထားခဲ့ပါတယ်။ Okay ရဲရီဟာလူသမားရဲ့ပစ္စည်းတွေကိုရှာတွေ့ခဲ့ကြတယ်။အိုးငကြက်လား။ဟုတ်တယ်ငကြက်နဲ့ကောင်းအင်းဒီလူ၃ယောက်ကတော့ဆိုင်လေးကိုနောက်ဆုံးလာခဲ့တာပါတဲ့။ဘသူရဲ့ကောင်းအင်းကြီးလဲ။ Bro မိကောနေရလွဲနေသလိုပဲ Bro ဟိုမလေးအလဲရလူလေးငကြက်ရောကောင်းအင်းကြီးရော Bro Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဘသူကောင်းအင်းကြီးလဲဆိုတော့စဉ်းစားဖို့အချိန်10စက္ကန့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ Okay အချိန်စမှတ်အောင်ဟုတ်ကဲ့ပါအာကျွန်တော်အနေနဲ့ရွေးမယ်ဆိုရင်တော့အလဲရတရားကိုရွေးပါတယ်။နကြောကောက်ရင်းရောပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဖြေမှန်ကြည့်ကြည့်အောင် Okay အဖြေရကြတော့အင်းရတဲ့ယောက်ျားလေးအင်းကြီးပါဟုတ်တယ်အဲ့တော့မင်းကလေးမဟုတ်ဘူးသူ့မှာငကြက်ရှိပြီးသားအာသူကလူအော်အာမှားသွားပြီပေါ့အာဒုတိယမြောက်မှာမှားသွားပြီဟုတ်သားပြီသူကငကြက်ရှိတယ်လေဟိုလူကအင်းရောငကြက်ကြာကြံခဲ့တာအဲ့တော့စွတ်ကျင်တဲ့လူကလူရဲ့ကောက်အင်းကြီးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူ့မှာကောက်အင်းကြီးကလူသက်သမားလူတေသွားတဲ့အလောင်းစီမှာဆိုတော့အော်အဘ ్రో ကျွန်တော်မတွေးမိလိုက်ဘူးဘ ్రో okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တခုမှားသွားပြီပေါ့နော်โอเคเออแล้วนัดคู่ถัดจริงๆอ่ะคารันฮะเนี่ยตูมมาตะเงินจริงเตียวมาไม่ใช่ป่าวอูเด้โอเคเจ้ามาเนี่ยตูมมาหลุดฮู้ซ้ําโหลแล้วขอจ๋าเด้โอ้โบรไอ้ลูกမျိုးลงนี้ม้ายเลยป่ะเนาะโอเคทีจําเลยตูมมาเนี่ยโวยๆหนีจ๋าเด้ป่ะตะเงินตะชู่หลูเลยอ่ะคารันฮะเนี่ยเจ้ากาบัวตะคู่มาใส่แท้ไม่กลางผิดไปคันตาอ่ะจ้ะไอ้หน่าได้ဝင်ออกอ่ะเด้ป่ะเนาะအဲ့လိုနဲ့နိုင်နေငယ်ကြမှာတော့သူမတေဆုံးရောက်တွေ့ရှိရပါတယ်ဟာဒီပစုံတယောက်ကအနောက်ကနေသူမကောင်ရိုက်လိုက်တာပါတယ် Oh my god အဲ့တော့ရဲတွေကတန်တရားရှိတွေရှိသူတွေကိုခေါ်ပြီးမေးမြန်းတယ်ပေါ့နော်ကာရန်ဟယ်ရီကိုမေးတယ်ကာရန်ဘယ်သူလဲကျွန်တော်မသိဘူးတဲ့ကျွန်တော်ကကျွန်တော်ကောင်မလေးနဲ့ကနေတာပါတဲ့ Okay နောက်တစ်ယောက်ကကျတော့ကျွန်မတော့ငငယ်လေးကလေးတငယ်ချင်းနေပါတဲ့ကျွန်မဒါပေမဲ့သူမထွက်သွားတော့ကျွန်မမမြင်နိုင်ဘူးတဲ့အန်နာ Okayကျမတစ်ချိန်လုံးဘာမှပဲရှိနေပါတယ်ဖေလေးဘသူကလိန်နေတာလဲဘသူကလူသက်သမားလဲပေါ့နော်ဘသူကလိန်နေတာလဲအဲ့တော့ဒီ၃ယောက်ထဲကဘသူကလူသက်သမားလဲဘသူကလိန်နေတာလဲဆိုတာစဉ်းစားဖို့အချိန်10စက္ကန့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ Okay အချိန်စီအော်အဲ့ဒီကဖြတ်လိုက်နော်ကွီးကွီး
Okay, a chain see why one. Janoni Nebiomason, a Luta the Maga, Lane Iradi, a say out ain't a mute me one. Papilus or Eric Kamalia, Tangajan Tiama Machine, long one lonely. Time through a Jamang and Lady at Tangajan Eva, so you don't mind Lamey Piedra. A say on a Kamalia, Lane Yava. Okay, at a general appeal, my GGR. Hobby. Bro, my wabi, and I got him at Tangajan Tiama Machine, how deadly. Okay, bro, I don't know. Man, you are not. Okay, I don't know. Do the hard at Pau Yalabi, a pure sea out, you don't have my body. The lowly. Okay. Oh, a chain see why you know. General, I'm a sinner, I know. But you look at general, go long to do a pure GGR. Okay. Oh, do a juthuni raba, a do a juthura pion, you quite down get raba. Tabby may sanction a lamb, the we juthura, chop big. Ah, thank you. Not who Andrew are to yet, I can amare, this only get by. Oh, 2 days on a car to Unama, she a tandy ashi to Tonya Bono, Titonya Garo. Jerry High, Luther Mine, and Mayo, Taylor's up, P. Lutia, Sire Liu, Shadwig Jari. Okay. Edo, Sire Hema, taking it to eat Harry. Sire Hema, and a buddy eat her. Jay High, Luther Mouth, Chichimeti, Wagavari. And Rube, Duta Dale. Oh, bro. Okay. Edo, Dito Yotega, and Rube, Duta the Lace Rowdy. Sire Hair Salon Lady, Taylor's Shabby, a people amount. Edo, General D. John, I'll send out a chain, say second Yama, people, General, I'll introduce in that year. Okay. Okay, I change the way. Well, no, you know, I need a TV. Well, no, today do our auto OTTO auto, yeah, auto PMA. I will let you know, didn't need daily. I don't 1221. Okay, GGR PMA. How about it? Do the ma auto are how that bro auto hobby. I don't know, PMA. I don't know, I don't know, not who GGR. Okay, Ludi Mia is for Muidi Algare, Taru can be this on one. Ho. Suppose Mutaru can. So, okay. Edo Jerry had a saddles and air when I don't go down the Ashi, you know. Edo Tinhari, the Tau Tanet, while Luther the Mago Shaku in my mother. Okay, General Luther the Mago Shabu, a chain says again Yamawa. Edo General Mambulina GGR. Okay, di lu dia gak jaro, sepomu. Okay, di leya lu gak jaro. Oh bro, lay jine. Okay. Okay. Eh, jono lu, lu tu sama di tong yang dia berdua macam lewo, no? Okay. Jono ni ni jauh macam so, no? Lu tu sama di lu mew, lu ni leya lu, no? Tapi lu leso tu mah lay mesiu, lay mesiu. Jono ni amal lay si, biro tu lay gak. ไล่ก็เลยอ่ะไม่บอกเนี่ยหลบปิดหาเลยตุ้ยหลุๆบ้าหลุๆอันนี้อย่างนี้ซ้อมอีกรอบมาจนเราเนี่ยส่วนเนาะอเลยอ่ะหลุอ่ะหลุตะตะมาว่ะเออจนเราอภิเหมือนมันจริงๆอ่ะโปรแมวว่าตัวอ่ะเลยหมดหาได้เตี่ยวตีดอดูผิดไปโอเคโปรเออจนเราอะคูที่นักคูเว้ามาดีเลยป่ะเนาะเออจนเรานัดให้ตะคูถ้าจริงๆอ่ะเวลาเยปั่นชินหาได้สนิมๆญาติมาตะคันหาได้ดีเอ็งเยปั่นชินอ่ะสนิมๆญาติมาตะคันเกยได้ป่ะเนาะโอ้โปรอะตะคันหาได้อ่ะไม
ခဲ့ရတယ်တဲ့โอเคအဲ့တော့စုံနောက်ကြီးကစုံနောက်ရိုက်ဟာအဲ့ဒီအမှုအတွက်ငှားချင်းခံနေရတယ်โอเคလူသမားကလည်းအလောင်းမှာပါတဲလွန်စားမှမချန်ခဲ့ဘူးတဲ့ဒီအနီးပတ်ဝန်းကျင်ရှာကြည့်ရမယ်အဲ့ဒီတော့โอเคလေတင်တဲလွန်စားကိုရှာနိုင်လား
Okay, so D Megon is a talon zao shama, no? Okay, D bone, yeah. Okay. It's a pale sa talon zao shama label. General Shajia. Okay, so now you can see the table. The table is a little bit. Okay, time me cina ro mian mian awal, terus asalau hilang anjir di mana delay dia tong jual awal, no? Okay, pay ina je yang delay gua way naim le. Okay, tu aku awak mau pide gua, no? Di pon ni mah pay ina je yang delay gua way naim le, so lah selesai shopi bodo cina cengah sekian pima cipai. Okay, cina mian mian lihat aja. Ding. Okay, cina ni ni tui way gua no. Okay, baru lepas mac kap kap ni ni lu gua no. Kap ni ni yang delay gua way amau no. Baru lepas lor lay ni lu lu gama ni. Okay, tui way gua no. Berita lu gua tui lah. Tui lah mac tui lah lor. Kau mac macam cila jitu agai lai ba. Okay, cina apa sih sajiji ya. Okay, so nak dia terdui ya. Di lu kah hang gua lay mac bawa pi mac pi naik gua. Di mana Gavin ni ada. Aido, esok nak jaya Kevin go, tahu abis rumah segala pion mahu no. Hi, okay. Minggu lepas esok nak jaya. Mee lay lip jawa lah. Longe deh pakai cina lay tepat jawa tu ada biar. Oh, bro, ada tu di kau tanya sih bukan ni, no. Pilih nara bayi ya, ini jenis itu, esok nak tepat tu ada, okay. Nari agak cina, mee lay go lu cina ni. Sorry bahasa orang aji, cina beramal lagi mulai kubiar. Okay, emak tayak yang mimi bo, no? Tini awal hari apa dua lalu tetamah le. Okay, tini awal hari apa dua lalu tetamah le suruh. Di lalu tetamah usin aku dua ceng sesa gaya macam apa le? Okay, cina lu tuju usin aji ya. Okay, ceng siwa bo, no? Perihal itu tu ilam dia. Di ni awalnya berdua lu tetamu ale. Mereka orang terdahulu show tu ilam. Nenek. Shalom home lo. Pisau apa macam ni? Okay. Jono asal nak ramah gua, no. Tapi me. Jono awal apa sih tiba ale. Papi lu tiba ni suruh. Kena orang telon orang leika nyabel leik. Okay. Di apa yang ni lu mah nyabel leik sih. Okay. Ado awal yang ni lu tanya kampi apa ale. Apa home home cici aw. Okay. Kau naga luta sama barai. Tu garai, perahu mah lay mui pulu piobi me. Tu ye nyaba laga piuni le. Oh bro, hodeli. Tu ye beba laga ramai ni le. Eri bagal lay mui thaba ule. Kempiran ni amat jengir api ame. Bro, mana awalnya bro? Ayo, awal yang ni luah luta sama wano. Hobi, jenar aku di Megon ni lah piwa ibu, no? Jenar aku pisuar di Megon ni, ma peraku panakulau peraitaruk mangedale, panakulau mangedale surau koma matkare, jitu abe gay lipa. Bicara jenar aku lo tensa pin ni season ni ibu, terbawa cara so ni jenar channel ibu subscribe utahu memijah bu tangsu lipa, kemia. Di season ni garut lau bawe, mana pani malay, perlu cang yari selabino mat tensa mle surau. Sama jisu abe jawang kemia. Thank you guys, see you next video.